Pernahkah kamu bertanya-tanya, mengapa burung memiliki sayap dengan bentuk yang begitu beragam? Semua itu tentang efisiensi. Lihat burung elang, sang pemburu tercepat di dunia. Sayapnya yang runcing dan ramping dirancang untuk kecepatan maksimal, memungkinkannya mengejar mangsanya dengan presisi. Bandingkan dengan elang emas. Sayapnya yang lebar dan luas memungkinkannya melayang berjam-jam tanpa banyak bergerak. Lalu, ada burung kolibri. Sayapnya yang kecil dan berputar memungkinkannya terbang mundur dan melayang di tempat. Setiap bentuk sayap adalah bukti keajaiban evolusi, sempurna untuk gaya terbang yang unik. Sungguh luar biasa, bukan?